Taparadi marohado pikirata martangiang na hohom mahita. Amin. Mari mahita sian buku ede nomor 550 sia ayat sada saat rodi tolu.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, idama apalah ausad diri uso-uso sokot di biru-biruku, jala luluaku nasida, songon pangaluluon ni parmahan di punguan naganup ari, uju di tonga-tonga ni biru-biru akan nama pari ibana. Suak songoni ahu, mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargugo no soha tudusan, naso marmula naso marujung, di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasesaan ni dosa, hati goran dohot hangoluan saleleng nileleng na dihami, asima roham, lehon mai dihami. Saya sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite todim, asa hulului hami pangrupion sianho, moloro pangujunan tuhami. Saya pahot marohanami, asa tungpor seahami dihatam, dohot di bagabagam, asa jupak kami hasonangan, saliling-lilingna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, sian Amos 5 sahatrut ayat 15. Hagigihon hamuma najati, jala haholongi hamuma nadinggan. Jala hajong-joko kamu uhum di partukuan. Anggiat tung marpangmulahi rohani Jehovah debata Zebaot, mida pasi-pasi ni Joseph, rap mangidu gugu mahita tu Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Marunduk di
tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale di bata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hamiro tujolom, uhilala hami, rikot doa sini roham, disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu partahato potami, tungna jojot dohami manibil sian akadalanmu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa namii. Aidang di halomohon roham hamatean ni aka pardosa. Alai hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangaloson nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham dihami, marhite-hite panindanggion dohot haguguon ni ton di perbadia. Asa setara pulsi tutu rohanami manjauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigi maha tabaga-baga taringotu hasisaan di dosata. Adong do dihita situani malim nasongoni, nahudul di siamoni habangsa hatongamon di banua gijang. Dibaheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna, aka nasandok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangulu do ibana toktong, asa ditangyakon nasida, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Jesus.
Tapi gima hatani debata turpuk di hari mingguon, sian Matius 10 ayat 40 sahat rodi 42. Tajahama secara responsoria. Nama jakon hamu ahu do jinakonna, jalan nama jakon ahu, namar suruh ahu do jinakonna nas disi. Nama jakon Na painupon aik tabar satahu tu sahalak sian akan namet meton ala targoar sisiaku ibana si tutudo nahu dokot tu hamu dang nama kop magu upana ido sahatna martua doaka na tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tahat dakon maha taha porsiaw tai songon nahinati dakon idong hata saha porsiaw di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di dibata jahuba ido ama pargugu nasuhatu dosan natu mo palangit nohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tidubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumawon na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua notoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargugu na sohatu dosani disima ibana paihon mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi Parbadia jaladong sada huria nabadia huria hato panihalak Kristen akan nabadia dohot ya sesaani dosa dohot ya tai namandok mulak mangulus togot daging ni halak naong mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabi kima ide puji-pujian sian kor Maranatha.
KBG matik ting nang masa di minggu tasa darion. KBG matik ting ni huriata di bagasan mingguon nabarjolo guarni minggu. Guarni minggu tasa darion ima minggu paupaton dung ceritatis manang hasil tolu sadaon do topik maka honguruhon hati goran dohot asini rohani debata siam salmen wal Prusia ayat 15 1 ayat 10 walu paduahon peliat tujolo sararion minggu 2 Juli 2020 naing patu pauta do peliat tujolo bahen tupak tu haperuan ulaun hatopan KBP patuluhon partangiang wek di hari Selasa 4 Juli 2020 masuk pukul 10 sia 30 wib patu pauta do partangiang wek di wek opat di keluarga de Manulang Boru Simbolon maringanan di gedung Serbaguna Rapma Hitam Mandohoti Partangani secara khusus ruas wik opat paupaton patanakon hatani di Bata dari Selasa 4 Juli 2020 pukul 10 wib PHD Ina Hana di hari Kamis 6 Juli 2020 pukul 10 wib PHD Ina Kamis di hari Sabtu 8 Juli 2020 pukul 10 wib PHD Ina Deborah. Kegiatan PHD maringanan di gedung Serbaguna. Palimahon kunjungan gerejawi Ina Deborah. Sadarion Minggu 2 Juli 2020 Ina Deborah HKBP Mampang Prapatan naeng patupahon kunjungan gerejani tu HKBP Boyolali Resort Solo Jawa Tengah distrik 10 Walu Jabar Tengdi nani uluhon ni pendeta Suryani Ida Sihite STH tatangnya koma asa di bagasan Haye Bason Borhat dohot mulak paunopon penyuluhan penyakit kanker sadarion Minggu 2 Juli 2020 dung sidung parminggu siang maringanan di gedung gereja HKBP Mampang Prapatan naing dipatu pado penyuluhan kesehatan tentang penyakit kanker, kanker prostat, kanker payudara, kanker serviks oleh Yayasan Masyarakat Sehat Sejahtera Manang YMSS secara gratis alani talian bema rohata papituhon maka tidakon haporseaon pinabotohon tu ruas ni HKBP Mampang Prapatan nunga dibuka pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2022-2020 tu ruas naing mendaftar KBP peserta asa mengisi formulir dengan membawa fotokopi surat terdidi akti lahir jala di pasahat ma tu situa sektor nabe pawaluhon lomba cerdas cermat Alkitab hombar tulon pesta gotilon dohot ulang tahun pau 40 tahun HKBP Mamprapatan di pabotohon ma tu sude ruas ni huria di hari Minggu 16 Juli 2020 dung sidung parmingguan pukul 30 bahasa Batak dipatu pada perlombaan cerdas cermat Alkitab sektor naboi ni dohotan ni 5 perwakilan per sektor sekolah minggu remaja naposo bulung ina dohot ama alani boi ma didaftar hon tim tu panitia nyonya butar-butar lia boru simangsong pasiahon peliat tahun tapa saat ma peliat tauta songon tanggung jawab ta di tongah-tongah ni huria songon ruas nama ngulu partu diata tapa saat ma marite situa sektor tabi ruas pasapuluhon ruas namar sahid tabuan ma di bagasan tangyata aka ruas namar sahid hatani di bata pasahat ma dalam mutu jahoba jala hapusi ibana asa ibana paturihon salmen 37 ayat 5 pasapuluh sadaon nama ulang tahun parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan samingguon di do hatani debata di tangan nasia mundo gajang ni umur jala dihambirang nado hamoraon dohot hamaudial oda tolu ayat 16 pasapuluh duahon parhebengon terlampir akapelean hamulya teon dohot nasin nasu inaha di titingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songoni mati ting niuriata di bagasan saminggon tuhatta mamasu masuk
Marede hita sian buku ede nomor 757 ayat sada saat ujudna uhut tapapungu peliata sada A dohot sada B. Damini di bata na sumurung siyan saluhut roha ima mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatani di bata nagabe jami tadi hita di minggu tesedarion tanggal 2 Juli 2020 tersurat di buku Pesalmen bidu wali pulusia
ayat 15 1 10. Usaha matur pugi di kita. Hati goran dohot uhum do ujahan ni habang sami. Asini roha dohot hasitongan patujulu ni bohim. Ayat 16. Martua mabangso nauboto ulupulup. Akan marpangalaho di bagasan hati urun ni bohim ali Jehovah. 17. Saya marulupulup do nasida manipatari mar hite-hite guarmu. Jala tibul do nasida mar hinorhon ni hati goranmu. Ayat 10 lalu. Ai hodo saudara ni hagugun nasida. Jala hinorhon ni habasao mido manurirang tadukmu. 10 sia. Ai sian Jehovah do loblobunami. Jala sian nabadian Israel do raja nami. Ola nima sa niturpuk dita sedarion. Selamat hari Minggu madi kita sudi. Bodo pangidok stoki perhatian. Terkesan duau marminggu di Mampang Prapatanon. Buasa. Nunga 50 tahun au padita di HKIP. Kota besar di Sumatera, di Jakarta, di luar negeri. Alai terkesan duau di gereja Mampang Prapatanon Allah. Di son ruasna merminggu macai tenang. Tangan dong naruh bisik-bisik. Malah hubere si gejangon dangan dong nama mencet handphone. Tenang. Jala marangulu lo kebaktiat terson. Tangan dong suara sian luar. Urokon itu hamu ala au sipata marzamita dao di gereja Nabalga ni HKIP ibu kota on. Ala molo di Mampang Prapatanon bigi hamu justokin. Arong do suara ni klekson sejuluan masuk tu gereja. Ndak ada. Arong do suara ni bajai ber. Jangan dong. Hiado hamu mandok mauliat itu di bata ala songoni lokasi ni gereja tariso. Mungkin ala au sasahal rotuson gebe lebih unikmati. Ala hamu tiap minggu rison jadi itu kamu sona hal biasa. Tenang nu gereja terison. Dungi holas sarunaken kor. Onom tahu na upadita di Jerman. Jeladang adong ruat sudah si halak Batak halak Indonesia no. Semuanya 100% orang Jerman bule. Dia hormat dunasida tupadita. Nakpe Rosian Indonesia. Alai martibakon parminggu di Jermani dibadik kontu parminggu di Mampang Prapatanon dohonokuma tulu kata. Maaf bahasa Jerman stokin. Gottesdienst im Mampang Prapatan. Erstens kurz, zweitens lebendig. Drittens heilig. Lapatanna uterjemah kope. Kebaktian di Mampang Prapatanon na perjulu singkat padat. Jadi Allah marah aku mulas saya paduan suara ngasai bitip kebaktian. Singkat padat. Dungi muse
marngolu, ada unsur hidup di dalam kebaktian, lebendig. Jalan dapat tuluhon di dok dison, marparsawara doh debata. Pelihara hamuma kebaktian si songonon tuaka minggu-minggu nanang ro. Neng aja hokku hita mamereng debata pabainanna asa tatadda dirita isedo hita sasitongna. Bahasa kerenna, to know God is to know yourself. Kenallah Tuhan, maka kamu tahu siapa sih dirimu sendiri. Yang mengenal Tuhan tidak akan pernah sombong. Yang mengenal Tuhan tidak pernah manusia-manusia PSH patak so hebat. Yang mengenal Tuhan, dia rendah hati. Mampang perapatan, narodi kebaktian setengah sepuluhan, songoni mahamu, tuak katik kinanayro. Kenallah Tuhan, maka kamu akan mengenal keterbatasanmu, siapa dirimu sesungguhnya. Alani di ngulut tahun, pangidok kudo sasahali, bereng jodoh pak parlangitanan. Unak seolah tutano bereng. Bereng jo langiti. Ayah hadisi di langiti. Di sido matahari, di sido bulan, di sido bintang, bahasanya kapar sekolah, di sido galaksi-galaksi, Capricorn, Saturnus, dan lain-lain. Ise manopai. Bereng jo sesahari langiti, asa botomu hinabalgani debata. Dalam mulut sadar kita, Tuhan balganai ho ape. Ciptaan nih hebat naik. Satu senari kan saya diteliti aka ahli do. Aharon adong di planet Mars, di Saturnus dan lain-lain. Dang dapat nasi dah dope. Songoni mah hebat na pabenamu Tuhan. Ise mau horoa martibak ko kuali debata. Muluboy hupangido, asa maredi ta jolo stokin. Bisa pembawa apa? IT. O di batatung longang dorohaku. Tai dehama. O debata tunglongang dorohaku norohu berenati nopami saluhut bintang hilap dohok rondu maka IT. Siapa dia sumber ni lagu ini? Isi mengarang.
Padita dam. Ipurus dam. Lagui gabe lagu rakyat ni Swedia. Songonima uli ni lagui gabe Roma akka pangule ni Huria di rohani kamai jalaga ye masuk mai tu edetta na tede honak kiningan. Maceta bodo boladong ruas ni mampang perapatanon di sedetiki karena kecintaannya kepada Tuhan dia mampu mulai menuliskan satu lagu. Mana perlu le kamu tuau asahu populer hon ayau marzamita dakolan di HKIP di luarnya HKIP marzamita itu. Saudaraku yang kekasih, kalau punya jiwa seni sampaikan kepada saya syairnya, nanti bersama-sama kita buatkan melodinya. Isero hoale de bata asa hutada isero au sasitongna. O de bata tunglong ang dorohaku mamerek sude jadi-jadianmu. Nuang taida mahroa puasa soni taidehon. Taida mazolo hari dokot di buku Pesalmenon kitab Mazmur ini. Di ayat onom di son jadi dipuji akka banua gijang do halongangan binahenmu ale Jehovah nang hasitonganmu di luhutan ni akan abadia dipuji akan di banua gijang idoho ale Jehovah ayat pitu musai di doksonon dak pola buka muna buku ibil muna. Itu ngisema di awang-awang tudus Jehovah. Tungi sema sian akka anak ni debata doson Jehovah. Nobody else. Jangan dok tudus debata. Macai ulido jadi-jadian ni tanganna. Molo olo hang majahan no buku Bibil muna. Di kitab Kejadian mulai berita taring untuk panopaon di debata di Portibion di langit do Portibion saya di dok do disi berulang-ulang di dok Bibelido dungi di debata ma saluhutna akan tinopana macai uli berulang-ulang ayat ono ayat 2 ayat 10 sari 10 dan seterusnya dungi di bereng di batama akan atinopanai macai uli ahalapatan na macai uli berguna indah bermanfaat bagi kehidupan umat manusia. Alai hujo mapikirat tas token Sara keluhan ni pengamat nuengon apal satu sedari dope ima suhu udara dalam Tibbo. Suhu udara dalam Tibbo. Jadi alani mohop niari tabama biaya pengeluaran aikon merdalan AC 15 jom sedari. Alalam mohop are dunia dong mana mate di Eropa di Jerman terutama 120 halak. Alalam mohop are naik suhu udara dungi gawe diperhatikan mah akan sedang musola akan sedang naik haji. Suatu mate alani mohop mi di Mekkah. Hamo kadongan ulilo ditoppa di bata saluhutna alai sega doi dibain keserakahan ni manusia. Pembebatan hutan
penggalian barang tambang, tak pola pada uhita satu sih. Nanai rekod aplikasinya tuhita sendiri ima, molo songoni ulido debat sude. Alai gabe sega di tekion, alani tanggung jawab taro tanggung jawab muna do, menjaga kelestarian alam. Tanggung jawab taro tanggung jawab muna do, menjaga kebersihan lingkungan. Ibu tohamu do, negara Indonesia nomor 2 tertinggi di dunia. Nomor 2 tertinggi di dunia na mengabolokkan sampah plastik. Jadi mulut saya dipabolko kamu sampah plastik muna ingat tahu mah negara Indonesia rekor kedua di seluruh negara yang paling banyak membuang sampah plastik. Simpulna yang dono kudo unang betiru songoni. Jagalah kelestarian alam. Jagalah kebersihan lingkungan. Unang gawe bagasta ias alai got di pinggir di joli jabuta kotor. Hamu kadongan sapor siaon asing ni panopaon ni debata di portivion omma pesan parjolo tuhita. Jadi mologa jangan no jamitaku tunjuk tangan kamu ipudian, molo bere kamu songono asa pitor papedek jamitaku. Omma pesan ni jamita tuhita. Na parjolo ulido saluhutna jadi-jadian ni debata satia do ibana jal haposan. Persingkat, satia do debata jala haposan di sude akka janjina. Asa tajom kalimati pesan bereng ma gudang do jolma dang satia tu janjina. Di bonana maceta buhatana mangido pangurupion alai dung dileon lupa janji. Ahadu lapatan na satia. Satia dasa praktiknya sonoma. Haposan terpercaya dalam hidupnya. Saya buatkan satu contoh. Seorang suami, biarpun dia bekerja di luar negeri, biarpun dia 1 tahun di sana, dia terpercaya haposan do ibana disi dan neko-neko laka-lakana. Bahasa ala setia ibana tu istrina do tu anak-anakonna di jabuna. Sebaliknya pe wanita songoni. Manang di dia bimana karezo. Manangisi pe donganna sa pergaul di kantorna. Dia terpercaya. Istri yang terpercaya di dia pe bana haposan dingoluna. Songoni ma debata satia do ibana di jaji-jajina. Tuise debata marjaji. Molo arah kamu na buku Bibel, bukamu kitab Kejadian. Manang apa mencak patorakon. Kitab Kejadian Bindusia ayat 1 do satorusna. Omma jaji ni debata tu manusia pertama. Noak bangunlah bahtera. Bangunlah sampai selesai. Kemudian masukkan ke dalamnya segala jenis hewan, segala jenis pepohonan. Dan kemudian masuklah kamu dengan istrimu dan anak-anakmu ke dalam bahtera itu. Dungi selesai ma dikerjaan si Noak. Dungi ditutup di batama, pitu ni bahtera dan boy manangise masuk. Dungi Roma udan nagogo, masa ma banjir, mau makazolma
alai selamat do anggona satia tu di bata sinoak do keluargana. Duk salpu aik na sumare dibuka di batama pitu ni parawi jale dokko do haruar maho alinoak hubereng do hasatia omu dung haruar masinoak do keluargana do akana di bagasak parawi jale do di batama omma da noak taddani jajikku tuho jala sepanjang zaman don taddaon idom pelangi yang di langit itu, busur yang di langit itu. Ima jajiku tu hoda, pabua lomoro rohaku marnidaho dohot akan aporsea diau. Jadi pelangi itu adalah janji setia Tuhan. Rapor dulu peta baku. Janji ni debatana paduahon tuise si Abraham. Abraham bukas mau siak kutam. Tinggalkan kampung halamanmu, perasaanmu yang nyaman dan aman di situ, tinggalkan. Ikuti perintahku. Jala harwar masih Abraham. Jala diralmo ti di batari bana, jala omma jajina tu si Abraham. Abraham, saya memberkati engkau, tapi engkau juga harus menjadi berkat bagi orang lain. Kejadian 12 ayat 2. Mampang perapatan, adong do jajini dia batatu hita. Kita diberkati, tapi kita terpanggil juga untuk menjadi berkat bagi orang lain. Jadi ulo mahamu marsileo leon. Jelasian bulus ni rohama pasahatamu sileo muna. UBG agak neng minus ma parhepengon ni gereja tahun ala peraturan ne barui. Engkau pangidoku do marakson dia pecarana mang na dizuluan pasahatamu pilih muna tu gereja. Lek kamu sileo muna. Unak sampai minus gereja tu katik-kitikin aneng roh. Ay terkenal lo mampang perapatan. Merjaji do debatatu si Abraham. Jala si Abraham pe ditugasi do ikon gawe berkat tunasing. Napa tuluho jalau mana perpudi. Adong do jajini debatatu sadok hita akan aporsea. Ima silang ni Tuhan Yesusi. Salib itu, kematian itu adalah satu kali untuk selama-lamanya. Jala jajini debata marhite silang dot hamatiani na manoktong de rodi saliling nililingna. Ay songonon do holong niroan debata tu portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganum na porsedi bana asa hanguluan rodi saliling-liling na dinasida. Pesan terakhir na paduahon. Una pola sempat pagajak ku jamita. Au biar roh aku sipatai sodo hita hudul alai pikiran tengah tu jagu baru naik jagu naik aman do dia. Pesan na padua hotu hita saliling dinguluon sebain mana dinggan tu saluhut halak. Selama dalam hidup ini lakukanlah yang baik bagi orang lain. Molo satia de bata tuho tuau tu hita sude molo di pasu-pasu hita jakang nguluta gaya pasu-pasu maho tuakka halak nahumaliam. Apa arti hidup? Hidup ialah menerima dan memberi.
Itu arti hidup. Satongah hidup do molo, saya pangido asa di leon, alai holak kita menikmati do keluarga kita. Alai hidup yang benar ialah kita berdoa minta dan kita mau dengan sukacita untuk memberi. Leben heißt nehmen und geben, menerima dan memberi. Di sada tikki hustir do mobilhu tikki hari Minggu. Jadi lewat siat samping kanan ni mobilhu sada mobil sedan. Jadi di kaca belakang ni sedan ni ada ada stiker di sini. Jadi bunyi ni stikeri Oma. I'm different. Jadi warnana warna kuning. I am different with yellow jackets. Aku beda dengan kamu. Demikian orang mengatakan melalui stikernya itu. Rupanya dia alumni dari UI. Maksudnya dia berhujabar itu diriku sendiri. Aku beda, aku berkualitas, bukan seperti mereka lulusan dari bawah pohon. Aku beda, aku berkualitas, bukan seperti mereka yang abal-abal. Boido mampang perapatan mendok songoni. Saya Kristen, saya diberi dan saya beda dengan orang lain. Molo songoni do luar biasa mampang perapatan. Marilah kita menerima dan memberi hidup ini. Jadikan hidupmu berkualitas. Huberi sejolon tuaka amatan tua-tuon, saya kira sudah berumur 70 tahun lebih lah. Lanjut usiam dah, gajang umurmu, tapi pelihara bahwa kamu adalah lansia yang berkualitas. Di pasu-pasu di Batama, jamita dihita menuguton, pasupak kita museto katik kinanang ro. Amin. Martang yang maita. Debata amana minawar bangsa di benua Gijang. Debata nasokal nasatiye doho. Jadi dia jihokor tu jolma tuhami. Hanguluan si saliling nilena. Dak kolam merhite-hite pelangi di langit. Do busur panah nadong disih. Alai di patudu okoro di lekoro tadde ni jajim hasati omu. Merhite-hite silang salib. Merhite-hite Kristus. Naumate jala hehe sian hamatean. Tuhan pasu-pasu mahami. Ruasnya mampang perapatan nasatia mahami Tuhan. Ruasnya mampang perapatan na mangatusi yang nguluan majalo dohot mangaledo. Ikonido asa merlapatan. Pos doronami Tuhan. Pasu-pasu majamita na ubigihami nakkiningan. Jelas do bason martangiang dohami tuho. Mananyakon partangyangan wek tanggal 4 Juli. Songoni dohot penelahan Alkitab mulai hari Selasa, hari Kamis, dohot hari Sabtu. Pasu-pasu manang akka inanami do rombongan nasida na berkunjung tu gereja HKP Boyolali Resort Solo. Pasu-pasu manasida Tuhan las marohana lam tabba ma haporsiaonna. Sidung senegari jaon adong do rencana ni huriam patupahon sada pertemuan lah mangalehon penyuluhan taringot tu penyakit kanker. Ali Tuhan patulus mai. Jala marhiti-hiti penyuluhan ini margogo mahami dang mabir hami.
ale mergugu mahami jalo waktu si hami mengatasi aka ancaman-ancaman ni kesehatan nami. Tangya ko kama tuho dengan nami na marsahid nyonya si marmata asna burus si mangutsong na tades manik tugu catur winde si hite na tong dirawat di jabu pasu-pasu ma Tuhan tangarong nasutar patupaho leon semangat hidup jakana marsahiti ila leo pos ni rohabe nang hami pe adong bedo akka di pamatang nami haga leon nami hubuk kahema diri nami tuho pasu-pasu hami jama ma pamatang nami Tuhan asa hipas mangulu las roha nami Tuhan jalo matang yang nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita lasta papuma piliata. Tumba
Tapasahat mapiliata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma, siyan na nilehon mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo mai, gabi uap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhas yang hami pilianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutad dahami, godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali aman amin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewatama ho. Disodakon Tuhan Dewatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan Dewatama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutodim. Shalom.